Sine, izlazi iz kuće, idemo tražiti žena u gradu. Pa tata, mi nemamo ni auta ni para. Mi smo teške gube i teške sirotnje. A majmunče jedno bolesno, viđaj sine, imamo Lamborghinija. Nemoj tata, molim te da idem s tobom da me sramotiš. O đubre jedno malo pogano, nemoj mi zvlačiti živce, upadaj. Ajde sada za kaznu izađi vani i budi brisač. Druga! Baš mi je lijepo djetinjstvo. Rođeni atec me pretvorio u traktorom briza. Reća konju! Tata, meni je vruće. Sad će tata upaliti klimu, trimer. Puše li ti? Puše, tata, puše. Ako nije problem, samo da možda ne izbiješ. Dobro je da se aktivirao Air Jorgan. Mik, mik! Haj, mati, sjedaj u traktor da te odvezem do grada! Ne bi sine s tobom traktorom do grada, pa makar umrla. Eto ti kučko stara! Uđeš moju mati! Nemoj tata, molim te da me ljudi vide s tobom u ovom traktoru! Šta si to rekao? Pa ti treba da budeš ponosan da si otpao od ovoga balvana! Aj, sirotinjo! On će vozi traktor, sine! Molim vas ljudi, spašavajte me od ove najdeblje seljačne! Moram se uskat sa ovom mašinom. Sine, črkene, možeš onu livadu mu zagrati? Pa dragi tata, jes ti kako normalan, pa gdje ću sa ovim Lamborghinijom u njive? Ako volite mene i mog tatu Pipu i naš traktor, pretplatite se na naš kanal.